ГӀараваьлла волу Зеламхан йоӀ ю со. Сайна гинарг, сайна хезнарг, дагадогӀуш дерг дийца лууш ю со. ХӀунда аьлча хорачу хенахь а яра со. ТӀаккха ден вежарий бара, массарах къаьстира со. Бакъду хӀинца. ХӀокху сахьтана тхо дӀадигира. Кхин сов болчу нахана зулам ца далийта, нахана паргӀато хилийта, доьзал бахьана долуш Ӏедало сингаттам ца латтийта, тхо дӀадигира, Зуьрхе а дигира тхо. Бури тӀехь яра сайн, Веданахь туьрмехь а Ӏийна тхо. Юха эццара девлча Зуьрхе дӀадигира, Зуьрхе дӀадигчул тӀаьхьа тӀаккха ГӀалгӀай махка дӀа а дигира тхо. ГӀалгӀай махка Эккаш-Къонъюрт бохучу юьртахь 11 баттахь Ӏийра тхо. ТӀаккха юха цигахь дукха маьрша, дукха хаза цигахь, тхо муьлш ду ца хууш, оцу тайпана Ӏеш дара тхо. Да тӀе а вагӀара. Цунна хӀумма а ца дора наха, оццул и маьршина дӀалелаш вара, амма Ӏедало хала лелош вара. ТӀаккха юха цигахь гуш девлла, хӀинца Дала туьхна аьлла, дӀахьа а дихьна, тхо гӀалгӀайн ламанашка дӀадигира тхо. ДӀадигча Коьрти бохучу цига дӀадигира. Цу Коьртехь эццахь Ӏумар-Ӏела боху кӀант цигахь вира, винера тхан. Лом-Ӏели а зеза кӀант цигахь вира. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа эцца Ӏеш долуш, эццарен гучудевлла, эццахь хӀинца Дала туьхна аьлла, юха кхечу Маьлхашца дӀадигира тхо. Оцу Маьлхашцахь ца дуьтуш дукха цхьа хьуьнах дӀадигира тхо. Оцу хьуьнах тхо Ӏийра. Цхьа аьхке а яьккхира оха. Цул тӀаьхьа Ӏедал чӀогӀа тӀаьхьаделира. Ӏедал тӀаьхьадаьлча, юха тхан дас элира: «Шун кхерам, шун хало, шун хало йолу хӀума хӀумма а дац, хилчи а, нахана шу бахьана долуш, со бахьана долуш зулам ца хилчхьана дерг мичча агӀор шу лелор дара», — элира. ТӀаккха юха эццара Ӏеш тхо долчу заман чохь эскар тӀехкхеча. Эскар тӀехкхаьчча, и метте тхуна гуш делира, гуш даьллачул тӀаьхьа тӀаккха тхо кхин дӀадигира. ДӀадоьлхуш, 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 кхаа дийнахь, кхаа буса дӀадахара тхо. ДӀадахча лаппаьлла цхьана доккхачу хи тӀе кхечира тхо. Оцу хи тӀе ма-кхаьччинехь дуьхьал веара цхьа бӀаьрза йолуш, цхьа стаг, воккха стаг. Веача оцу стага: «Иштта шу хӀун нах ду?» — элира. «Иштта ду тхо, дехьа даха тхо, хӀара сом ду хьуна, дехьа даха тхо. Шу дехьа даха йиш яц шун. Шуна кхерам бу чӀогӀа, го баьккхина лаьтта шуна го бу, дукха генахь дан эскар ду шуна. Шу дойур ду, шун йиш яц», — элира цо шен халла кхеташ болчу халчу маттаца. Делахь тхо тӀегара дойур ду-кх аьлла, цунна вист ма хилла, тхо дойур хьайна ма ала аьлла, цунна сом делла, и дӀавахара. Нисса цхьа километр хилла, нисса оцу боьтӀа хьалдевлира. Тхо хьалдевллачул тӀаьхьа тӀаккха эццахь тхан нана а, и тхан девешин зуда Зезаг а, тхо доьзал, тхо а долуш, тхоьца Бийсолта вара, Элберд вара, тӀаккха Парчу вара, накъостий бара. ТӀаккха юха Бийсолте элира: «ХӀинца тхоьца Ӏан веза хьо, тхо муха даьхьар ду кхузахь Ӏен?» «Тхо даьхьар дац кхузахь Ӏен, тхо тхаьш муха Ӏийр, тхо зударий, бераш ду, оха хӀун дийр ду те?» «Ша Ӏийр вац шуьца, шен Ӏайла яц, хӀо дуьне чу велахь, шен ваша Зеламха лохур ву ша. Цунна ша карор ву. Ша зударий, бераш юккъехь, ша стаг воцург хилла, ша охьавилла гӀерташ ду шу. Ша дӀагӀур ву, тхо дӀагӀур ду. Шух хирг хилла даьлла ду хӀинца», — аьлла, метте уьш дӀабахара. И буьйса хала а атта хили, Ӏуьйранна сатесира, сатесча иштта дӀахьаьжча, ша го баьккхина паччахьан эскар дӀахӀоьттина гонах лаьтташ дара, массо а метте хьуьнах гуш. ХӀан, хӀинца хӀун дер те вай, хӀун дер те вай бохуш, Ӏеш долчу хенахь, иштта цхьа берда бара тӀебеана тӀехула. ТӀаккха са хилира, са тосучу хенахь, тӀаккха юха тхуна тӀе боьрзуш, тӀулгаш, баккхий тӀулгаш тӀехоьхкуш, оцу тайпана лаьтташ дара Ӏедал эскар. ХӀинца вай, тета вай дойуш ду-кх. Гуш лаьтташехь ма дайа, нана, нана, аьлла, нене мохь туьйхира ас. ХӀумма а дац, вайца адам вац аьлла, мохь тухахь, мохь туьйхича хезар дацара те, цхьа а хир вацара те аьлла. Тхо карадогӀуш ду, тхо карадогӀуш ду, тхоьца накъост вац, аьлла цо аьлча, тӀаккха меллаша: «АллахӀ бусулба ву-кх со», аьлла, лакпаьлла схьалилхира. Муьлш бара хаац. Вистхилар бен, тӀаккха юха царна тӀекхечира. КатоьхӀна тхан карахь долу бераш цара дӀаийцира, кӀентий дӀаийцира. ДӀаийцича тӀаьхьахӀиттаза тхо а ца девлира. Диган дигга тхо тӀаккха дӀадигна, дӀадигга дӀакхаьчча тхо. Полковник князь Андроников хиллера и. Цо уггар хьалха со лелийра цо. Зеламха вуй шуьца? Мичахь ву и хӀинца? Хаьий шуна аьлла. Ца хаьа тхуна, ца хаьа тхуна. Тхуна гина вац, тхуна газа цхьа бутт хан ю, элира. Тхан нана лелийра, тхан девашин зуда лелийра, дерг ледина даьлча, хӀинца шу карадаьхкина. И майра кӀант ца хилла и, доьзал тхан карабаьхкина хӀинца. Майра кӀант хиллехьара, хуур ду цо тхан дуьхьало йийр яра, элира, тхо маьлхашца эвла дӀадигира тӀаккха. ДӀадигга цигахь тхо Ӏаш, и де а дели, буьйса ели. Шун кхин хӀума ярий цигахь йисина, элира, шун бух тӀехь. Дера тхан хӀуманаш яра цигахь, схьалойша тхан хӀума а, схьалахьара тхан массо а тӀедуху хӀума а ма дара цигахь. ХӀуманаш йолур ю аьлла, тхан нана йохуьйтур ю аьлла, цхьа нана а эцна гӀур ву бохуш лаьттачу теттина эскарца тӀаккха дӀавахара, дӀабахийтира. ДӀабахана цара гӀеххьа хӀума йиъна, важа йолу хӀума Ӏадда, тхо бахьана долуш, боьхначий, боьхна баьржинчий нахана Ӏадда йитинера тхан нанас. ТӀеюху хӀума хьаэцчхьана кхин хӀума ца оьцуш Ӏадда йитинера, ца кароьцуш. ТӀаккха уьш схьа а хилла, юха цигахь хан яьккхича, Буьрса дӀадуьгуш дара тхо, новкъа догӀуш. Новкъа догӀуш князь Андроникас тӀаккха юха а къамел дира. Зеламхална зуда юй хьо, елахь ахь хӀун дан деза? ХӀинца хьан цӀийнан да Зеламхална лаха веза ахь, и вийца веза ахь. Ирх уллур ю хьо, юьйр ю хьо. Хьан доьзал бойур бу, хьан доьзална а тоьпаш еттар ю оха, стрелять дийр ду оха. Хьан вийца Зеламха? Гуш вац шена, шен киснахь вац и. Шун 1000 бӀаьрг бу, шена гина вац и. Цхьа бутт хьалха, аьлла. ТӀаккха цо аьлча, тӀаккха юха: Зеламхална зуда шийца хелхаяла еза, элира цо. Шен хелхаяла дог ца догӀу, элира. Цо бохучун маленький Бадик элира соьх. Хелхаяла хьо, элира. Иштта куьг дина, тӀаккха со йилхира. ТӀаккха тхо новкъа довлале, цо элира, полковник элира: Хьажал, элира, эхь дуй, элира, гӀалгӀай, нохчий юккъера Зеламхална доьзал дӀабигина боху. Ша майра кӀант ву, массарел а. Ша дика кӀант велахь, тахана дуьхьал вала веза, ши Зеламха дика кӀант велахь. Цуьнца кхул тӀаьхьа Зеламхална цӀе йоккхур яц хьуна, тахана шен дуьхьал ца валахь. ТӀаккха юха тхан нанас элира, шайн аьтту болчухула дӀагӀолаш. Миша дуьне тӀехь эскар дахана аьлча, и миччахь кхочур волуш ву, кхоьруш вац эскарех. И дуьхьал вер ву. Шайн аьтту болчухула дӀагӀо, элира. Нанас и ма аьллинехьа, иза хабар ду аьллера, элира полковник. Цо и аьлча, вата йолуш, байракх йолуш, зурма йолуш, нускал эцна боьлхуш санна, кхаъ хилла дӀадоьдуш дара эскар тхо а эцна. Нисса сахьт дале, оцу шерачу майданан дӀа новкъа тхо дӀадевлча, уггар хьалха полковник хьалха волуш, цунна тӀехь массо а хьаькамаш цхьаьна болуш, доьзал юккъехь болуш тхо дӀадуьгуш дара. ТӀаккха юха элира оцу князь Андрониковс: «Дика кӀант велахь, кхочур ву, вацахь, хӀумма а дац», — аьлла. И бохуш лаьтташехь мохь туьйхира. Мохь туьйхира, мохь муха туьйхира хьуна аьлча, доха ма дохалаш, ваша топ муха еттах, хьаьжа хуур ду-кх шуна аьлла, Лом-Ӏели шен вешин кӀанте мохь туьйхира цо геннара схьа. ТӀаккха: «Я АллахӀ, Деле, элче, хӀун дер те оха?» — аьлла, партаьлла говра тӀера тхан нана а охьаиккхира, девешин зуда а охьадиллира, тхо карара схьаийцира. ТӀаккха дӀадуьгуш долу тхо, дӀадуьгуш оцу хила дехьа дехира тхо. Тхо дехьа а дихна, гӀараьлла тӀом болабелира, тӀом болабелча князь Андроников вуьйжира. И вуьйжинчул тӀехь тхо дехьа дехира, дехьа а даьхна, элира тӀаккха: «Го бина, тхуна го бира тӀаккха. Го бина, лаппаьлла тхуна го бина, юккъе а доьхкина, тхо цхьана кӀаза дӀахӀиттийра. Беш тӀом бу, сацош тӀом бац, беш тӀом бу. Шу дай а дезара аьлла, цхьаъ тӀе вогӀуш, шу дай а дезара, важа олий схьавогӀуш, делхаш тхо а долуш». ТӀаккха миллаш дӀа а дехна, тхо хьийзаш долчехь, тӀаккха мила вара иза? Зенди. Зенди, подполковник. Чов йина, хьалха ван вена, охьавиллина тӀаккха. И тхуна хьалха. ТӀаккха ван вена аьлла, цо элира: «Боьхний доьзал, кхерабеллий доьзал?» — элира. «Кхерабелла, боьлхуш бу доьзал», — аьлла. И санна майра шайн да хилча белха оьшуш дац, доьзал хӀунда боьлху? — элира цо. «Кхера ма кхера шу, шуна хӀумма а дийр дац», — аьлла. И бохуш лаьтташехь мара а доьхкина, оцу тӀам юккъе дӀадуьгуш дара тхо. Оцу тӀаме тхо дӀадуьгуш, оцу Зенди полковник, цо элира: «Собар де, стенга буьгу доьзал?» — элира. Иштта дӀабуьгуш бу, тӀом сацабайта, доьзал юкъабирза цо тӀом бийр бац. «ХӀумма а дац», — элира. И тӀом ца хилча хӀумма а дац, доьзалах жоп паччахьна дала дезаш ду шаьш. Доьзалах дала дезаш жоп ду шаьш. Паччахьна, Ӏедална дан дезаш ду шайна царна, кхаъ бала дезаш ду. ХӀинца цхьаъ вер, шиъ вер, хӀумма а дац, доьзал юккъе ма бига, элира. Тхо дукха кегар далийна. ТӀаккха баха а бахана цара маьрша нах, цхьана юьртара, цӀарах яра юрт, оцу юьртара маьрша нах, баккхий нах, герз доцуш, хӀума тӀом боцуш, тӀам юккъе балийра. ТӀам юккъе уьш ма баллинехь, тӀаккха тхан дас тӀом сацийра. Цуьнан накъостий оцу агӀор хиллера, хӀокху агӀор хиллера, цуьнца дуккха накъостий хиллера. И накъостий болуш, тӀаккха юха мохь туьйхира, генахь ца хиллера. Цо элира: «Шу дӀадуьгур дара», — элира. «Дуьгур дац», — элира тхан нанас. «Туьар ду хӀинца. Лела меттиг бац хӀинца», — аьлла. И аьлла, и вовшийн мохь хезаш болу, цул тӀаьхьа тхан да тхуна ган ца гира, тхуна гира цуьнан сурт оцу чуьрта тӀехьа, иштта тхайна гина сурт дара цуьнан гуш. И тӀом. ТӀаккха тхо Буьртиган дӀадуьгуш дара. Буьртиган тхо дӀадуьгуш долу тхо. Хьалха декъий, тӀаьхьа дӀадуьгуш тхо дара. ДӀадуьгуш долу уьнгуш ду дӀакхечийна. Тхо дӀадоьлхуш, тӀаккха дерриг хӀокху агӀор, новкъара оцу агӀор нах берриг массо керста нах дуьхьал бевллера, иштта доьзал балош бу бохуш. Массо а узал, массо а шад бина. Тхуна оцу фургон тӀе массо а хӀума тӀетесна цара. Шайн-шайн хӀума дӀаэца царна, шайн-шайн хӀума дӀаэца царна аьлла, оццул гӀо деш, уьш дӀадигира. Чудоьхкина, тюрьме чудоьхкира. Схьа ма далийна. Тюрьме чу арадохуш, суьрташ дохуш, арадохуш, суьрташ дохуш. Массо а заман чохь тхан бен болх буй те бан? Ма доккха хӀума ду кхара бохуш, массо а заман чохь тхан суьрташ дохуш, массо а заман чохь арадохуш, хьуьйсуш, цуьнан хӀума оцу тайпана лелийна, тӀаккха Сибрех дӀадахана. Енисейскехь долчу хенахь, иштта меттехь берриге гӀазкхий бара, цхьа а нохчо вацара цигахь. Цигахь Аркадий Петрович, Николай Дорофеевич бохуш шиъ гӀазкхи вара подпольный. ТӀаккха юха Валентина Михайловна бохуш немецка яра, йоӀ яра-кх, дукха хаза йоӀ яра иза. Уьш бара иза метте оцу Енисейскехь Ӏаш. ТӀаккха оцу тхайша хӀусамден йоӀ цунна ара а йолий, со лелар даккхий ханнаш дара тхан кетӀа охьадехкина. Николай Дорофеевич ван вогӀий плотник вара и, цо и ханнаш цу станцехь дешках хӀума йора. ТӀаккха Аркадий Петрович бохург, иза тхуна гена йоцуш хьун яра. Оцу хьуьнах вахана шаьшшинна тапча а тоьхна, и велира. ТӀаккха Валентина Михайловнас Меда шен санна йигайна второй этаже, деша йола, хьайн ден газет делча, деша хуур ду, ша Ӏамор ду аьлла, цо цхьана шина шарахь кху цӀа баьхкина цунна хьийхира. ТӀаккха бакъдерг аьлча, со дина яра хӀетахь, со ловзуш яьлла лелаш яра. И гӀаьскхи тхуна вуно дика бара. ТӀаккха шайн и хьовзош яра, и тӀаргӀанаш хьовзуш яра, и шайн прялканаш яхьаш богӀий мерчиканаш тхан чу. ФоӀаш, даьттий, тӀо, налха, массо а хӀума яхьара тхуна. Хабарш дийца уьш охьахевшира, тхуна ма ца хаьара хӀетахь. ТӀаккха юха и Валентина Михайловна тхуна дика ю аьлла, Минусинске и дӀа а яхийтина, и дӀа а яхча, тӀаккха цигара буьйсанна йоккха даккхий муьйкъаш долуш, иштта и маска юьхьах а йиллина, йоккха тулуп кетира юьйхина, тӀаккха боккха куй тиллина, кхо говр йоьжна, и гарголаш оьхкина, иштта дуй йоккха, и йоккхий говраш йоьжна, салаза ма яра. ТӀаккха оцу салаза тӀе а хаьана, ши гали дуьззина бедарш яхьаш ян еана тхуна. Массо а берашна тӀе йоху йовха хӀуманаш енера. Пенах иштта дӀалеташ дуй, и пистолеташ, и тайпанаш енера, дукха Ломайлина, Умаркина, Мухьаммадна а царна. ТӀаккха суна диканиг бовха куй беанера тилла. Капор тӀаккха куьйгаш чу духку муфта а еанера суна, пальто а еанера, коч а еанера, валенкаш а еанера. ТӀаккха уьш юххе ара йолий, тхайн хӀусамден йоӀца тӀехула пхьаьрш туьйхий, тосий зуькар дора оха беттех лайлахь. Ас зуькар до, цо суна тӀаьхье зуькар дора, оцу йоӀа. Иштта лелара тхо цигахь. ТӀаккха уьш оцу Енисейскехь, тхо цхьаьний дара, церан квартирехь дара тхо. Уьш тӀехлорчу этажехь бара, тхо бухарчу этажехь дара. Иштта вуно дика Ӏаш дара тхо. ТӀаккха тхо цӀа догӀуш ду аьлла, тхо цӀа даха баьхкуьйту аьлла хезча, тӀаккха Валентина Михайловнас элира: «Кеманаш доладелчий бен ма гӀола шуна, поездаш тӀехь вуьстий лела хилар. Кеманаш ша буй боьхначу хенахь, тӀаккха даха деза, йоххиллалц ма гӀо», аьлла. ТӀаккха тхо иштта Ӏа а Ӏийна, тӀаккха тхо схьадогӀуш, цо цхьа йоккха тхан оцу юьртахь цхьа корзинка ма йоху. ТӀаккха аьлла, и юьззина ерриг иза добный хӀуманаш яра оцу чохь, ворхӀ-ворхӀ четверть, хӀоккхул ворхӀ кийланаш чу йоьдуш даккхий шишанаш юьззина кхехкийна чуьрнаш, кхехкийна фоаш. И дерриг хӀума чу а диллина, тхо новкъа даха еана тӀаккха Валентина Михайловна. Тхо цӀа догӀучу хенахь. ЦӀа догӀучу хенахь. Дера вацара, ша йоӀ яра, Сибрех дӀа а яийтинера, хӀара Ӏедал дезаш, вукху Ӏедал дуьхьал ю аьлла. И важа ши гӀазкхи иштта дуьхьал хилла веана вара, тхо маца оцу Ӏедалца гома даьлла дӀадахкийтина. Цара тхуна гӀо ма дора. Цара тхуна гӀо ма дора, массо а агӀор. ТӀаккха цара и хӀуманаш ян еана тхуна уьш буьйсанна, уьш схьа а елла, оцу шен салаза тӀе а хаьана, ша ю-яц ца хаьча, и кхаъ ша дӀа ма яхийтинера тхуна, тхуна дика ю аьлла. Минусинске дӀаяхийтинера. Юха цигара схьа а еана тхуна и хӀуманаш хилла и дӀаяхана. ТӀаккха тхан цигахь даа жижиг а дацара. УстагӀ бен, я бежана ден, я жижиг а дацара. ТӀаккха доцу тхан нанас и тхуна бежана муха эцийра а хаьа суна. Оцу Ермаковске яха а яхана, Дезаг а, со яра моьттуш, юха шен меда яра хаьа цунна. И цига а дахана, Парчо, Инал бохуш, Хасболат бохуш, кхоъ вала а вина, гӀалгӀа. Цара и бежана ден а дийна тхуна, тхан хозяино ной а елла, оццу туьхе а тесна, и дерриг вахьа а диллина, гена доцуш тхуна дечиг дара. ВорхӀазза салазахь бахана тхуна дечиг деана, и гӀулч йина. ТӀаккха и гӀалгӀай. Оцу Валентинас алара: «Хасбулат, как у оленя у него вот такие уши большие», олий, иштта хьаьвзина мекхаш ма дара оцу. Олень санна иштта урс и ду цуьнан. ТӀаккха цхьа ведар бух бара эчиг. И хада а бина, оцу гӀалгӀаша вайн Ӏадхьокхучу пондарх чӀоьндиг ма олу. И чӀоьндиг гина цара. И чӀоьндиг лехар листира Ӏадхьоькху пондар буй цара, и лакхар. Со оцу цхьана йоккхачу пеша лежанкай тӀе хьала а йолий, сайн тайнигаш лозош Ӏаш хилар, тхан йоккха пеш ма яра бепиг доцуш, оцу тӀе йолий. Ткъа цара и лакхар. Хьажал, хӀокхо хӀун баха, хӀокхо хӀун баха, аьлла гӀалгӀачо. ХӀун баха элира? Бухарчу эмгаро боху баха: «Хьо стенга еана, хьо стенга еана?» ТӀееанчо боху баха: «Соьга хӀун де баха, соьга хӀун де баха?» Йоьхна яьлла лакхара и пондар. Пондар иштта, и Ӏадхьоькху пондар лакхара цара. Иштта Ӏийра тхо цигахь. Юха тхо цигара цӀа даьхкича, тхо гӀали тӀе домбе цӀа, Орджоникидзе Буре тӀе даьхкира тхо. Цигара юха Доьккхера дӀадахийта деза аьлла, дихка тхан нана ца яхара цига. ХӀунда аьлча тхан нана, тхан да тхуна тӀе а гӀоьртина, нах бохабарна кхоьруш, нахана тхо бахьанех сингаттам баларна кхоьруш, оцу Доьккхера эвлахь а ца Ӏаш, нанас заявлени делла, гӀала даьхкира тхо. Красноярский край, Енисейский губерния, город Минусинск аьлла, направление хилира тхуна схьа. Юха цигара дӀа Ермаковка бохучу юьрта дӀадигира тхо. Уьш топ болуш меттиг яра. ДӀакхаьчча цигахь цхьа оьрси зуда хилира тхан гӀон араяьлла. Цо элира Валентина Михайловна Карташова бохуш. Оцу Валентина Михайловна Карташовас массо а заманчу тхуна гӀо дора, кхетадора хӀуманах, алара тхоьга. ТӀаккха юха газет деара цига, Зеламха тӀехь болуш цуьнан къамел дохьуш. И газет ма-деънехь, газет дохьуш тхуна деша ягӀара, хӀара а ду, хӀара а ду, дерг дешара. ТӀаккха юха элира цо: «ХӀара газет айхьа бутт баьлле ша хьуна хьоьхур дара-кх газет. Газет деша, хьайн ден къамел айхьа дийр дара хьайн доьзал юккъехь. Ша Ӏамор ю хьо», аьлла. ТӀаккха яхьа цо суна хьеха и хиллера, политсилке дахийтинера тхо. Буххьа и хиллера, тхуна гӀонча хиллера и. И хиллера къайлаха болх беш, политический зуда хиллера и. Цуьнца кхин накъостий бара, оьрсий. ТӀаккха юха цара цо массо а хенахь тхуна гӀо деш, тхуна гӀо деш хууш долчу Ӏедало и тхо долчуьра кхеча дӀайигира. Цхьана шарахь цо суна хьеха а хьехира, Ӏама а дира цо. Цхьана стоьла тӀехь, суна санна хьоьхуш, тӀаккха юха Енисейске дӀаяхийтира, дӀаяхийтира, цо адрес даийтира. ДӀаса тхан гергарло дара, догӀуш кехат дара. ТӀаккха юха делира и 2013-чу шарахь. Оцу 13-й годехь тӀаккха газет араделира. Арадаьлча оцу газето Зеламхин доьзал цӀа баха паргӀато ели аьлла. ТӀаккха Валентин Михайловс кехат даийтира тхоьга. Мегар дац, шийла ю хӀинца. Баттахь тхо Ӏийча Красноярске пароход тӀе тхо дӀадахара. ДӀадахча тӀаккха йоцу цо массо а цигахь болчу шайн гергарло долчу наха, цара тхуна дика деш, царна тхуна хӀума йолуьйтуш, массо а хӀума йолуьйтуш, тхуна цхьа гали чӀургаш, 100 хӀоъ кхехкийна, массо а тхуна шура некъан кечам а бина, 5 сом деши а делира суна цхьана оьрсичо. ТӀаккха оццул тхан дола деш, доьлхуш, шайн доьзалх къаьсташ санна тхоьх хала дӀа а къаьстира уьш. Ша тхо схьадогӀучу заманчохь, массо а заманчохь йовлакх, массо а оцу тӀаьхьадаьллачу адамел юха йистах яьлла, ша юьйху айча, тхоьга кехат, йовлакх лестош, буха йисира и. Юха цул тӀаьхьа тхо Сибрех кӀегардалийра. Тхуна хиллера тхайн кечам беш да а вен, цу гӀуллакхна далийна, кӀегардалош хиллера, тхайн лаамехь ца хиллера тхо цӀа даьхкича а. Тхан даха а, даьхка а бакъо яцара. Тхуна полици хиллера тхуна тӀаьхьаяьлла лелаш. Надзор. Оцу надзорца оцу тайпана тхо цӀахь дара. Декрейла бакъо елира тхуна дӀадаха дезаш ду цига аьлла. Цига дӀа а дахана, цигахь бух шайна, бух кечбина, тхан да тӀе а ваийтина, тхуна кечам бан уьш болуш, тхуна Яндаро Мухьаммада а, Этис а, цара хаам бира. Дера дац шуна беш берг, вон гур, вон гур бу шуна хӀокху. ДомбегӀера гӀали тӀехь долчу чӀеношка кӀегара хьадалийра тхо. ТӀаккха тхуна къайлаха, тхо лардеш, Ӏедал хиллера, паччахь Ӏедал. ТӀевогӀург мила ву те, дӀавоьдург мила ву те, церан гӀуллакх айина мила ву те бохуш, оцу тайпана хиллера. И бохуш тхо долчу заманчохь веара тхуна тӀе стаг, Зеламхина ваийтина аьлла. Буьлтиг бохуш, БӀаьчи-Юьртара стаг веара тӀе. Цо элира, 10 туьма ахча даийтира цо. ХӀара 10 туьма ду шуна, нагахь санна хӀара датун къолам бу шуна. И къолам бохьуш веанарг ша ваийтуш ву шуна, кхечо ваийтург шуна тӀе кхочург, мила велахь тешаме вац шуна. Ша БӀаьчи-Юьртахь цомгуш ву ша, цхьана наха кхобуш ву ша. ТӀаккха и ахча доуьйту ша аьлла. ТӀаккха уггар хьуна тешнабехк болуш, хьо теша волчу наха хьуна беш тешнабехк бу хьуна. Цхьана а адамах хьо ма теша аьлла, оцу Буьлтиге оха хабар дӀадахьийтира, и хабар дӀакхачале, цунна Шелахь тешнабехк бина, Ӏедал эскаро и меттехь, Кибиров бохучун, цуьнан эскаро го бина, и цомгуш хиларе терра, и гӀийла хиларе терра, цунна тешнабехк бира. Тешнабехк бина, тхо гӀали тӀехь дара тӀаккха. ГӀали тӀехь долуш газет араделира. Зеламха вийна, Зеламха вийна бохуш, мохь бетташ, иштта газет дара кхайкхош, массара а дуьйцуш, Зеламха вийна, Кибиров эскаро вийна аьлла. И бакъ дуй дац аьлла, юха тхан нана йолчу, йолхуш со а охьахиъна, хӀара а охьахевшина, охьахевшича элира: «Маьхьарий ма хьекха, доха а ма доха, собар де, хӀунда хуур ду вайна, бакъ ца хила мегий и?» аьлла, тхан нанас элира. Оцу сахьтана файтонах ван а веана, полковник схьакхечира. Иштта вийна Зеламха ву бохуш ду, билгалверг хууш дац, шу доьзал дӀадига дезаш ду цунна тӀе аьлла. Доьзал тхо дӀадигира. Со йигира, тхан девешин зуда а, тхан ваша а дӀадигира тхо, Мухьаммад а. Суна-м дуккха газа хан йолуш, суна-м дика вевзина а вацара. Оцу Зезаг бохучо ву элира цо. ТӀаккха и Шела дӀаволла, Кемсилле дӀавигира. Канцелярин пурстоп болуш керта. Тхо Сибирера цӀа даьхкина, тхо гӀалахь, тхо Сибирера охьадехкинчу Домбин цӀеношка охьадехкича, тхан да Шелахь вийна цара. И тхан да тхуна тӀевогӀур ву, тӀаккха лаца атта хир ву аьлла, и тхан ден вежарий дерриге Сибирехь болуш, и хасийгӀа Сибирехь болуш, тхо цӀа далийна хьалххе. Тхан да тхуна тӀевогӀур ву, и тӀевеаш, тӀаккха лаца атта хир ву аьлла. ТӀаккха хӀетахь сан 9 шо хилла, тхо цӀа даьхкича. ДӀадоьлхуш, 7 шо баккха аьлла. Иштта хилла баха. 6 шо кхаьчча 7 хилла. ТӀаккха юха тхо гӀала хьакхаьчча, да тӀевогӀур ву, тӀаккха вай и лоцур ву аьлла, тхо хьалхара цӀа а даьхкийтина. Иза гӀала хьош дара. Ӏумрах лаьцна, да, вай догӀуш хьан муха? ТӀаккха зим вара и. Деша ваха зим ма вара и. Цул воккханиг вара Мухьаммад. И деша вахара. И деша муха вахара? Тхан ахча а дацара. Тхан да веллац тхуна 12 сом ахча лора. Пенси ду и дара. Тхан да вийча тхуна и ца дира. Аса Абу-Бакарах лаьцна церан мацваша вара, муха Ӏаш бара, хӀун леладара, и хьадийца нах. Шаьш ахь хӀун дора те, муха хилар, и хьадийца? Абу-Бакар шен хаза нехан санна, даккхий цӀенош долуш Ӏаш бара. Абу-Бакар лаьцначу хенахь, Абу-Бакар аьлла, хӀун боху? Хьан цӀенош муха дира ахь аьлла. Цхьа зима ларъян яра шен аьлла, баккхал алара нохчашна. И яра шен лелош аьлла. ТӀаккха Кредит ахча а эцийра ша пачхьалкхе. И эцийра ша. Цуьнах дина ду ша хӀара тӀерош аьлла цо. ТӀаккха хӀинца хьоьгара дӀа ма девлла уьш, хӀинца хӀун дийр ду ахь аьлла. ХӀумма а дац шегара дӀадевллехь, ша эца безачу хенахь, ша пайда а эцна, хӀинца шуна а ду-кх уьш Ӏедална, уьш хилар дика ду аьлла. ТӀаккха и лаьцна волчуьра дӀахецна-кх и цо нийсаниг аьлла. Тхо Абу-Бакаран цӀенош чохь ши шо шовда даьккхина оха церан второй этаж чохь. ХӀе, церан семья тхо цхьаьна ловзуш лелла ду. Абу-Бакар кӀентий, бераш со. Джанар-Эла бохуш кӀант вара Абу-Бакар. Зайнап бохуш ЦутиевгӀера йоӀ, зуда яра те. Цуьнан бераш дара Туту, Юна, Бубойна, Хьавайди бохуш, кхоъ-диъ бер. Цаьрца левза ду со. Кхетий хьо? ТӀаккха цаьрца ловза а ловзуш, тхайн граммофон а лекхуш, церан зал тӀе чохь, уьш тхайн самукъа доккхуш Ӏийна ду. Суна тхуна уьш гергара хетара. Иштта церан оцу третий этаж тӀе хьалаваьлча, нана доккха зал тӀе дара. Цунна юххехь спальня яра. Оцу спальни чохь Ӏаш Абу-Бакар, Зару, зуда а уьш бара. Сехьахь цхьа спальня яра, йоӀ яра Кабах бохуш, Дауд бохуш кӀант вара, зуда ялор кара. ТӀаккха иштта сене чу а ваьлла, дӀаяхьа дӀахьовсуш, эцу меттехь шайн чу граммофон йолуш, шайн спальня йолуш, эцу метте чохь Ӏаш Джанар-Эла вара, Джанар-Элин и диъ бер дара, Зайнап бохуш зуда а яра. ТӀаккха иштта оцу чуьра сехьа ваьлча, нана йоккха столовый яра, столовый чохь еха стол яра, оцу столе гу баьккхина бехкина гӀанташ дара. ТӀаккха оцу чухула дехьа ваьлча, кухне яра, кухне чохь церан нанимать йина баттахь ахча луш повар метташка яра яа хӀума еш. Цо яа хӀума даккхале яа яхье. Яа хӀума стол тӀе охьайиллара, го баьккхина тхайн гӀанташ охьа а ховший, бераш, тхо ша дерш, баккхийчу кегийраш охьа а ховший, оха яа хӀума а яара. Тхан метте тхан супник охьайилла, тхан метте борщ чохь йолу супник охьайилла, хьалла и йилла. Глубокий, мелкий, масийтта кхоъ-диъ тарелкаш тӀекӀел дохкира, подрядчик охьадохкира. ТӀаккха жаркова яхь ши тӀам болуш йолу чийна, чийна а йолуш, хӀокху чохь мраморный йолуш, хӀокхул ю цхьа посуда юха чугунный. Оцу чохь котлеташ ва картолаш, ва жаркова, хӀокху дуьнен чу мел йолу хӀуманаш уьш хуьлу. Маьрнаш, массо а хӀуманаш шен-шен порядкехь охьаяьккхина хуьлу. Тхан метте сайна йиллар хьа а эций, сайн тарелкаш долчу охьа а хӀоьттина, иза метте сайна еза-езарг эццара хьа а эцаш, хьалха борщ ю, я суп ю, второй ю, тӀаккха третий ю, тӀаккха тӀе чай долу. Тхайн граммофон лоькхуш, тхайн хелхарш деш чохь. Церан шайн долахь машен яра уьйтӀахь. ХӀетахь машенаш яцара, цхьа лекхарчу хьаькамашкахь бен. Абу-Бакар машен яра уьйтӀахь. ДӀахӀоттийна лаьтташ. ТӀаккха иштта туьпехь кӀади дуй, таппаш юй, йола а хезира кӀади. Иштта таппаш дӀайохкуш. Цхьа цика яра цуьнан, аьршинахь юста а юстуш, метраш йоцуш, аьрша ала. Оцу аьршинахь кӀади доссуш, угловой цика яра цуьнан, уггар на углу. Йоккха цика яра, приказчикаш чохь болуш, шайн кассир а волуш, ахча дӀаоьцуш. Иштта дара хьуна тхоьгахь. ТӀаккха оцу кертехь Рая Бурикина бохуш, хьаша яра сан, доттагӀа ала йиш яц бацара. Рая Бурикина а яра. Кхин цхьа хьанех-минех зудбераш дуй, дерриге вовшах а кхетий, хелхар деш, тхо хилар, подол йоккхуш. Это уже ночью, буьйсанна ду и. Свет муха хилла? Буьйсанна, свет ю уьйтӀахь латийна керта арахь. Чиркхаш бара? Чиркхаш ду, чиркхаш ду. ТӀаккха юха оццехь квартирехь Базоркин гӀар бара, Ибрагим Базоркин вара, инженер, нефть доккхучу Бакох волчу Муртазе Мухтарова инженер вара и. ГӀалгӀа Ибрагим Базоркин. ТӀаккха цуьнан вешин кӀант Арсамат Мальсагов доьшуш вара, кӀант вара, хаза нехан санна доьшуш вара. Долат бохуш йиша яра, хӀокхул лоху йолуш, къена йолуш. Уьш хӀун деш хилла кертахь? Оцу инженер йиша яра. Ну, оцу кертахь хӀун деш бара? Оцу цӀеношехь ду. Ӏаш бара? Третий этажехь бу уьш. Ӏаш бара? Тхо второй чохь дара. Тхан нана а, тхо. Третий чохь уггар буьххьехь бара уьш. Ӏаш бара, бара? Уьш. ХӀокху агӀор Абу-Бакар гӀар бара. Оцу агӀор уьш бара. На третьем этаже уьш бара, лекхахь, хьалтӀехь. ТӀаккха иштта Ӏара тхо эццехь. ТӀаккха бешана, и церан Абу-Бакар цӀенош долчу лахахь йоккха базар яра, нохчийн базар хӀуттуш. Шайн цӀа тӀе бохуш, варзанаш екош, бахка а богӀий, массо а хӀума цига юхкуш бара уьш. ТӀаккха хьаьмсаш бухкуш, массо а хӀуманаш юхкуш, жуьгтийн зударий хилар, и дӀадели. ТӀаккха иштта эццахь бара уьш. ТӀаккха и хехо вуй тхан сторож, чу хууш волу, циканаш ларъеш волу сторож. Муьлхачу къомах ву? Оцу на углу вара уггар. Нохчи вара? Вацар, гӀазкхи вара. А, цу дечиг мондар мо? ДӀо уьйтӀахь ву важа. Лабазан болу нохчи ву? Керта арахь ву. ХӀара циканаш ларъеш ву. ХӀара нохчи, аьлчи суьйре ву, подол лохуш верг. УьйтӀахь ву, оцу уьйтӀахь ма ду, ду. Лабазан ву бара, Лабазан. Суьйле вара? Вара. Ерриг оцу уьйтӀахь, оцу агӀор болуш, хьан и цӀенош муха дарий хьан? Хьажа. ХӀара на углу цӀа ду хӀара. ХӀара тика йолу, уггар йоккха тика, аьршнахь кӀади долуш черка, хӀокхуза хьалаваьлча, хьала третий этаж тӀе хьалавоьду, иштта хӀара ю, хӀара улица бу боккха, центральный. ХӀо метте чохь цуьнан тика кӀади дохку тика ю хӀара. ХӀо метте чохь ерриг церан аптека ю. Ша дерриг ва бензин, ва ӀатӀарш-матӀарш, массо а хӀуманаш чохь йолуш хӀара аптека ю. ХӀара столовая ю. ХӀара парикмахерская ю. Муха ю, ша ерриг первый этажехь муха ю уьш. Ша ерриш. ХӀокху парикмахерская ю, хӀокху столовая ю. ТӀаккха и церан массо а дӀалелар дуй, хьажал, иштта, хьажал, иштта дӀавоьдуш, хӀокхузехь иштта юханехьа цӀенош ду, хьан цӀенош, хӀара двор ю. ХӀо меттехь йоккха ворота. Двор юккъехь ю цӀенош? ХӀо меттехь ворота ю. Йоккха ворота, эццахь ю, хӀокху меттехь ю. ХӀинца столовый чу воьдерг, парикмахерский чу воьдерг, хӀокхуза чу воьдерг неӀарш ю, арахьара продавец чу боьлхуш меттиг. Покупательш чу боьлхуш. ТӀаккха иштта Ӏаш бара уьш. ХӀинца сайна гуш санна хета суна. Ахьа церан хӀума пианино алсам, и лакха ахьа чу кхерса, лакха, лакхара ца бахьа валийраш? ХӀаъ, и пианино аьлча рояль бара. Рояль оцу Абу-Бакар йоӀ бара, Кабхи. Пианино церан неса Зайнап церан бара, берийн. Церан Дауд боху кӀант ву, и кура кӀант вара, хӀокху боккха чубчик болуш, кура кӀант вара. Доьшуш вара и. Мичахь? КӀантаг вара, зуда ялор хилла, яла а еза. А мичахь доьшуш вара? И мичахь вара, ца хаьа суна, деша дӀавоьдура кхин. ХӀара жайра а, зуда, бераш а долуш, циканца балхахь вара шен деца. Церан приказчикаш бара. ТӀаккха Абу-Бакар йоӀ иштта ца цуьнгаш эций яхийтораш. Елвел Аниска, Аниска алар тарсех. Елвел Аниска дац, куда вай приказчикийн хьенехчи. ХӀокхунах хӀун лехтина, аьрша оцунах хӀун лехтина, хӀокхунах хӀун лехтина, кӀади хьадаийта баха ала. Со дӀа чу яхийтира, цергаш эций, оцу тайпа кӀади хьадаийтира. ТӀаккха уьш аса дӀа хьал тӀе даьхьора цара. Еди, еди чу йогӀий, лаьмнаш тӀехула, еди чу йогӀий, приказчикаш дӀалора цара, даьккха а доккхий, соьга хьалора. И дерг вай аса хьал тӀе хьалора. ТӀаккха суна а доккхий цара, сайна гоьтий, со чу верг. ТӀаккха кийранаш дийца охьахевшира тхо. Бийсина. ТӀаккха боху дийцар хьуна аьлча. Оцу будкичу охьахевший, сказкаш дийца вай, хехонаш шен бежа топ оле, жин гуляйтина волу, цуьнан будкичу а доьлхий, оха кийранаш дийцар. Зимний вечер длится, длится без конца. Я начну у бабушки сказки я просить. И начнёт мне бабка сказки говорить. Как Иван-царевич птицу жар поймал, как ему невеста серый волк достал. Слушаю я сказки, сердце так и мрёт, а в трубе сердитый ветер злой поёт. А давайте так скажем, олий, цхьамма олу, нет, я лучше скажу, олий, вукхо олу. Ну, говори тогда, тӀаккха шен кодик вукхо. А нохчийн маттахь туьйранаш дийца ца дийцараш? А? Нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь муха дийцар гӀазкхи дешка ас? Цхьа тушка бе, иза ловр йоӀ тушка бе, нохчийн матте йо хууш йоӀ. Абу-Бакар бераш дац? Абу-Бакарнаш дац уьш. Оцу цигара чохь Ӏаш бара. Болх беш болу приказчикаш бу, церан йоӀарий бу. Я орёл мича ду? Орёл муха дара? Орёл куьйга дара. На стене, она висит на стене. И стена дӀадийлира ду, кху цӀераш бажа доккха орёл ду. Бага гӀаттина, оццул охьавеллина. Электрический лампа ю. И мисси иштта яа ю, столовый ю, оцунна тӀе йогӀуш ю. Иштта Абу-Бакар кӀант шен хӀума еана ма ваьлле, жиргӀа хӀеста. Эццара хьаэций и пондар. Деккоре шен белшах дехко тасий. Гоьлка баккхий. Эшар хьовзийна. Мартан тӀехь гомаш яра цуьнан. Шен бежаний гомаш хӀума цигара цо, баха боху цара. Шайна тӀо бахьара, кӀалд яхьара, шура яхьара схьа. ХӀокхул боккхачу богӀий чохь цабой тӀо чохь бера пхьунал. ТӀаккха хӀора шарахь цо хӀун дора, хӀора шарна шен машен тӀе кӀади а дуьллий, да-нана доцу бобераш дой, царна сагӀина декъа дӀаводар. СагӀина дӀадекъа водар. Тхуна а лора. Сибрера цӀа даьхкина ду, да вийна а ву, хӀара бобераш ма ду. ГӀала а даьхкина, тхо цига Ӏачу хенахь. ТӀаккха иштта тхан нана цомгуш хили, Домбе цӀеношкахь тхо Ӏаш. ТӀаккха Умарка можа цамгар йолуш цомгуш вара, тхан нана хорчу йогӀуш яра. ТӀаккха нана ахча лохьа суна хуш эца ас элира. Хьайолахь аьлла, цо ахча дира суна. Шен гӀевлингера хьа а. ТӀаккха хуш эца со йоьдуш, цхьа кхо кӀант вара КетӀахь, нохчийн кхо кӀант, цара элира: «ЙоӀ, хьан ловзуш лелаш ю, хьан да-м Шелахь вийна Ӏуьллуш ву», аьлла. Деллахь вац, сан да-м Шелахь вийна Ӏуьллуш, аьлла, чу а еана, царна-м карор вацара сан да аьлла. Чу а еана, ас тхайн нене элира: «Хьажа, нана, башдала вийна бахара-кх соьга нехан бераш», аьлла. «Хьуна хӀуьттаренна аьлла леррина бакъ дацара», элира. И бохуш лаьтташехь, тӀаккха веана, хӀетахь хӀинца, хӀинца цара хӀун олу, цхьа сан тохара Пустов аларх, полковник заместитель вара-кх и Пустов. И веана, тӀаккха хӀинца Шелахь вийна Зелимха ву, и тхуна мила ву ца хаьа, вовза ца вевза, шуна вевзар ву шайн да. И ву вац хьовса, шу дахка деза аьлла. ТӀаккха тхан нанас элира: «Со цомгуш ю, тӀаккха хӀара кӀант цомгуш ву сан. ТӀаккха хӀара зезаг ю, хӀара меди а, хӀорш буьгур бу-кх ахь». «ХӀан-хӀа, хьо хӀиллина йоьжна ю хьо», аьлла, лоьраш балийна. ТӀаккха и лоьраш балийча, лоьраша: «ХӀара цомгуш ю, хӀокхунна хорш ю», аьлла, лихорадка алара цара хӀетахь. И ю аьлла, цунна а молханаш дели, Умаркина можа цамгар ю аьлла, молханаш дели. ТӀаккха зезаг, Мухьаммад, Меди уьш Шела дӀабахара. ДӀа ма бахханехь Шелахь, хӀокху гулделла адам долуш, иштта цхьа кӀадин юкъахь хьарчош йолу, цхьа рогожа олуш йолу черт оцу тӀе а буьйлина, Ӏуьллуш вара боху. ДӀа ма йоьддара зезагана вевзина хиллера, цуьнан когех вевзина хиллера. ТӀаккха когех вевзина. ТӀаккха вуй хӀара аьлла, ву аьлла. ТӀаккха цара суьрташ даьхна. Суьрташ а даьхна, тӀаккха хӀорш цӀа баьхкина, цара цхьа доккха ор а даьккхина, базар лаьттачехь доккха ор а даьккхина, оцу чу буьйлина и. Ши хехо дӀа а хӀоттийна, и ларво оцу ор чу а буьйлина, дӀабахна. ТӀаккха юха Бати-Юьртахой баьхкина хилла, тхан да дукха дӀахьур ду шаьш аьлла. ТӀаккха баьхкича, юха и хехо а хилла, тӀегӀорта вист ца хилла бисина уьш. ТӀаккха юха цӀа баьхкина, тӀаккха нанас: «ХӀун хилла шуна?» — элира. «Иза бакъ хиллера, вийна хилла цара», — элира. «ХӀун ди цара цуьнан, мича ваьхьа цара?» — элира. «Иза метте цхьана ор чу охьавиллина», — элира. «Дала мукъалахь, вуьтур вац-кх ас, ор чу а виллина, нехан луур далойтуш. Же, ялол зезаг, ахь яха вай цхьа файтон хьаялаела, ша хӀинца полковникана тӀе гӀур ю, ялол мед хьо шена талмажалла дан а йоьлла», — аьлла. ДӀаяхна ший. Шен тӀе йовха хӀуманаш юьйхина нана меттара хьалагӀаьттина цомгуш йолчуьра яха. ТӀаккха оцу полковник. Дацара гӀале. ГӀала. ТӀаккха гӀале тӀехь волчу оцу полковнико элира, тӀаккха аьлла нане: «Шен бакъо яц, буре тӀехь волчу инарла бакъо ца елча, шен йиш яц шуна бакъо а елла, дакъа хьадала», — аьлла. ТӀаккха дика ду делахь аьлла, нана Меди цӀа а еана, тӀаккха уьш сиха вокзале а яхана, буре дӀаяхана. Буьрет дӀа а яхана, тӀаккха юха дӀакхаьчча, хӀара хилла, и инарлаш шен командировке вахана хилла, цуьнан заместитель Степанов, цуьнан зуда а цӀахь хилла. ТӀаккха медаш иштта медийга нанас ала аьллера дӀа аьлла. Шуна дика болх ца делира цуьнгара, я тхуна а дика болх ца хилира. ХӀинца и велла ваьлла, и цуьнан дакъа схьалахьара аша. Велла ваьлла гуьйриг юккъуш цуьнах дама даьлла, тхайн луъучу дӀаволла, и цуьнан дакъа деха даьхкина аьлла, медаш дехна. Нанас бахара. ТӀаккха оцу зудчо шен майра цӀахь вац, тховса буьйса йоккхуш Ӏе, кхана ша бакъо елла дӀадахуьйтур ду ша, шайгахь Ӏе. ХӀан-хӀа, шен кӀант цунна гуш ву, ша хорша йогӀуш ю, шен Ӏайла а дац аьлла, тӀаккха нана цӀа еана. ТӀаккха цо тхуна кхана, тӀаккха пурстоп веа, хӀинца полковник дӀадуьйла боху шуьга. Итт стаг оцу орцуьра схьаваккха, итт стаг и дӀаволла, ткъа стаг лоцунна шена луъучу дӀа а вахьийта аьлла, бакъо яийтина, оцу инарла зуда юй, цо дина ма ду. Цуьнах къахетта тхан ненах боху. ТӀаккха тӀелатта а ца Ӏохкуш чу виллина витина. ТӀаккха юха цара, юха баьхка ба, юха тхан нанас юргӀа, кӀелдилла истанг, гӀобилла гӀайба, тӀаккха цхьа гали бепиг, тӀаккха шелахь устагӀа а эцна. Цхьаьний тхов кӀел вахьуьйтур вац ша, аьлла, берг шелахой бехке болу санна ма хилла цунна. ТӀаккха ша цхьаьний тхов кӀел вахьуьйтур вац иза. ХӀо меттехь цетар а дина, арахь лийча а вина дӀаволла лаьа шена, аьлла нанас. ТӀаккха иза меттехь нана ша цхьана го тӀе охьахаанера боху, кхоъ молла вара боху, хи дахьаш вогӀург, бел яхьаш вогӀург, дукха адам гулделла ерг шела вийти аьлла, хьагулделла боху. ТӀаккха цара и устагӀа а бен бина, кхехка а бина, и массарна баийна, сагӀина а баийна. ТӀаккха нанас аьлла, иштта газа дуккха яра вовшахделлачхьана а, бакъдерг аьлча, иштта шу маршо хьарчийна девлча, цуьнан иштта юьхь-сибат ган луур дара шена аьлла, нанас аьлла. ДӀахьажа дегайта аьлла. ТӀаккха цара тхан нана гӀийла а йолу дела, дарур маж елла. Юха велла волу иза а мер юххе техна топ йолуш, юха эрча яьлла а йолу дела, ца гайтина хилира. ХӀумма а дац аьлла тӀаккха. Ца гичи кӀад бац. ХӀинца шаьш цхьа дехар а дийр дара хьоьга аьлла тхан нене. ХӀун дехар дийр ду аша, аша бохург дийр ду, аьлла нана. ХӀара аша хӀинца цхьаьнхьа кхечухьа дӀа а ваьхьна, дӀаволла лаьа шайна. Цуьнан гӀазот доха а ца деш, хӀокху меттехь шерахь аша дӀаволла лаьара шайна, цхьаьнхьа ма хьахьара аша. ТӀаккха юха дика ду аьлла, царна лаарна, эс метте шела дӀа а воьллина, тӀаккха нана цӀа еана, цӀа а еана, тӀаккха юха шела а яхана, цо аьлла нахе, иштта дика чурт деш муьлш бу кхузахь, дика чурт деш нах буй кхузахь аьлла. Дера наьртийн бераш бохуш цхьа нах бу кхузахь, дика чурташ ду цара, гӀайгӀа чурташ аьлла. Диканиг чурт дайтина тхан нанас, и чурт дӀа а доьгӀна, хаза улло гӀант диллина, иштта жуз диллина тхан нана цӀа екха тӀаккха. ТӀаккха баьхка а баьхкина суьйлий ма бу, хӀинца хӀокхузчохь тхо Ӏаш ду оцу цӀено чохь. Оцу дехьа чу а баьхкина, иза цхьа сан воцуш санна, хаза некъаш санна, зурма а локхуш, вату а етташ, ловзар дӀадолийна. Ловзар а долийна оцу суьйлаша, иштта Зелимхан йоӀе халхаяла йола аьлла, Медийга цхьаъ чу веана. Зелимхан йоӀана ца хаьа халхаяла и жима ю, со ер ю, схьавалал шаьш дика верг аьлла, тхан нана чу яхана, чу церан хӀуьттарера ма яхана. ТӀаккха ша берш эхь хетта бухахь а боьхна дӀабаханаш. Ша берш дӀабахана. ХӀаъ. ТӀаккха юха оцу квартирера, тӀаккха оцу тӀекӀелйина гастрономи йолу оцу Абу-Бакар цӀенош, оцу чу схьадаьхки тхо тӀаккха. Цу чу а даьхкира, и меттехь Ӏийкха тхо. Я младшая дочь легендарного абрека чеченского народа Зелимхана. Меня зовут Энисат. Я хочу поделиться с вами своими детскими воспоминаниями тех далёких тревожных лет, времён ненавистного царского самодержавия. Всем известно, царская власть долго и безуспешно преследовала моего отца, который боролся против эксплуататоров, как мог и умел. Нашу семью неоднократно арестовывали, держали в тюрьмах. Надеясь, что Зелимхан сдастся, а мы, дети его, и также старшие, поддерживали его. Знают, что он борется за народ. Зелимхана очень любили в народе. Ему помогали укрываться люди разные национальности: чеченцы, ингуши, осетины, русские и дагестанцы. Всюду, где появлялся Зелимхан, его принимали гостеприимно. В 1911 году, когда мне было 7 лет, нашу семью отправили в ссылку в Красноярский край, в Енисейский губернию, посёлок Ермаковка. Жизнь в ссылках протекала в очень трудных условиях. Жить нам было трудно, не хватало продукции питания. Нас было восемь человек, пятеро нас детей и Султанмурада жена с сыном. Не было в семье работоспособных. Мы не знали даже русского языка. Но, несмотря на это, в этой глухой, далёкой Сибири чувствовали хорошо, потому что рядом с нами были добрые, отзывчивые люди, которые окружали нас своим теплом и заботой. Там были политические сильные Аркадий Петрович и Николай Дорофеевич, фамилию которых сейчас, к сожалению, не могу вспомнить. Это были люди большой души и сердца. Они хорошо отзывались о нашем отце, выражали сочувствие к нему и готовность помочь в любую минуту, если находились бы рядом. Они знали его по статьям из газет. Так как царское правительство часто писало о нём, как о народном бунтаре, разжигающем вражду среди народа против царя. Наш отец всё, что отнимал у богачей, раздавал бедным. Он сыграл немалую роль в борьбе горцев с царским режимом, несущему народу вражду и постоянные расправы. Но большую тёплую заботу проявила о нас русская девушка, политическая сильная Валентина Михайловна Карташова. Мы жили в одном доме, Валентина Михайловна на втором этаже, а мы на первом. Она обучала мою старшую сестру Муслимата грамоте и заботилась о нас. Приносила нам вести об отце, читала, что пишут о нём царские газеты. Она всячески старалась окружить нас материнской лаской и заботой. Узнав у неё тесной связи с нами, её выслали в Минусинск. Однажды ночью, переодевшись в мужскую одежду, маской с усами, в сопровождении кучером, Валентина Михайловна приехала к нам. Она постучала нам в двери. «Откройте двери». А мы боялись, двери не открывали. Она говорит тогда: «Бабик, открой двери, я же Валентина Михайловна». Но она называла мою сестру Муслимата Бабиком. Но она узнала её, открыли двери. Она как зашла, заплакала, всех детей обнимала. Мои родненькие, мои родненькие, поцеловала всех. Она нам дала всем прозвище. Моя старшая сестра Муслимата, она называла Бадиком. А второй, Умар-Али, она называла Умаркой. А Лом-Али она называла Ромкой, а меня Аниской. А Магомед был наш брат, а его так и Магомедом называла. Она привезла нам полные два мешка одежды зимней и для детей игрушки. Попрощалась с нами, со слезами на глазах Валентина Михайловна уехала. Никогда я не забуду эту добрую, красивую русскую девушку. Да, много пришлось за мою жизнь мне увидеть. Но настали такие дни, которые принесли нам в дом счастье и радость. Я и сестра, по-моему, больше, чем кто-либо другой, знаем цену свободной жизни. В жизни, когда ты чувствуешь себя полноправным человеком. Многое пережили мы. Голод, холод, тюрьмы, ссылку, гибель отца, дяди и двух братьев. Дезал бацара цуьнан. ТӀаккха? Цхьа зуда. Да. Бахам совбаьллера. ТӀаккха? Ах. Бакох хьуьжарш яхкина цо. Да. Буретехь школа йиллина цо. Да. Юха маьждиг дайцина цо. Ахча дӀахӀоьттина йолчу. Ах. Абу-Бакар кенаш чохь. Кху Ӏаш хезча, эццахь цуьнан инженер вара. Ибрагим Базоркин. ГӀалгӀа. ТӀаккха цо аьлла, Зелимхан доьзал бу хӀокху чохь. ТӀаккха кхайкхина тхан нана дӀа а йигина. Цо ахча дина. Тхан нана. ТӀаккха хьан бераш деша дуьгур ду ша, элира. ТӀаккха Мухьаммад оьрсийн дешар дешийтар ду, элира, школе. Со хьуьжаре юкъара ю, элира. Ага. ТӀаккха и дӀа а вахана, цо тхуна посылка а яийтина, кӀади а даийтина. Тхан нанна ахча а делира. Ша муха Ӏаш вара, дийца? Ша муха Ӏаш ца хаьа, Бакух Ӏаш вара. А, та. ТӀаккха цуьнан инженер, конторщик алар, бухгалтери вуй, иза ша Абу-Бакар тӀемашкахь вара. ТӀаккха цо Мухьаммад деша дӀавели реальный училище. ТӀаккха со ца яхара. ТӀаккха со хьуьжаре дӀайигира бохуш. ТӀаккха тхан нанна ахча а делла дӀавахара. Шина беран тӀе хӀуманаш эцча вуха вогӀуш ший дӀадуьгур ду аьлла, деша. ТӀаккха паччахь дӀаваьлча, шен бахарх дӀабаьлла хӀинца ша цаьрга вуьйр ву, ша вохучуьра вуьйр. Вехачуьра вахана ша, хьан бераш ша ца дуьгу аьлла. Тхан нанна ахча а делла дӀавахара. Мича вахара и? Ша цаьрга вуьйр ву аьлла. ТӀаккха? Цаьрга ца вийча, ша шена а цаьрга вийр.